Imaynalla tarikunki munasqa hermano, hermana, noqa sumaj kusisqa kashani, parlarisun maychus kay Hebreos nisqamanta kay apóstol Pablo yachachiwanchej jinata niwanchej puriychej Diosninchej yachachisqanman jina, ama chaymanta ripuychichu nispa niwanchej. Chayrayku ñawirisun maychus kay Hebreos iskay nisqapi maychus lakhisqa kashan kay versículo uj nisqapi ajnata niwanchej kay kunan p'unchaykunaqa wawan Cristonejta Dios nisqaqa willawanchej. Chayrayku tukuy sonqowan kawsachananchej tiyan. Paytataj chinkapuchasunman, ajnata niwanchej. Noqanchej tukuy sonqonchejwan purinanchej tiyan maychus kay Jesusninchejpaj yampi, ama ripuychu ladunmanta, maychus kay pecado nisqamanta jatarikuy. Riy maychus kay Jesusninchejpaj ladunpi. Kay maychus kashan kay kashan uj creador nisqa pay fundarqa kay Cruz Roja nisqata, pichus kay kashan Henry Dunant nisqa, pay jaqay ñawpa tiempospi jamperqa runasta guerra nisqapi pay jamperqa, ajnallatataj noqanchej kay Jesusninchej jamurqa kay kay munduman noqanchej rayku wañuj, chayrayku pay ankay k'aspi cruzpi yawarninta saqespa salvawarqanchej, chayrayku ama chaymanta jataripuychu, qhespichisunqa payqa. Chayrayku munasqa hermano, hermana, ama kacharikuychu Diosninchejpaj makinmanta. Waj kutikama kachun.